Final guess khai mankha, bai prize bono phone naisa sigi mankha rinai phone cover o. 18 bosor kamani bagwi bono norok kisa wish khaidi, jara comment bono sinai rok hera. Happy birthday to you. Hello YouTube family rok, bahai tong bai khaklo jotono kaham khe tongna hwnwi. To guys, hingke nokno aswk din yagulo haini ha lamsogo tini ni vlog o. Hingke aswk din onek no abui thangkha, din lai thangkha, vlog rok khaijakya. Onek balugwi tamni sanai lachima hai tongsi norok bwswk nukjaknani. Hingke tini tai tai thumbnail nugwi norok saiman paikha na. Biyang thanglainani ongkhlai phaijak wngkha kwkwi bai khwnwi. Hingke ang yang khe ready sedi wngwi ongkhorjakno. Hingke tabuk thanglainai Jompui o. Hingke nok title tai thumbnail nugwi saimanjak hai da. Tini finally bai ni, bai Shelly ni 18 year kaisinai, hingke tini bini birthday ta. Hingke nok se cake ralai naio, phaijin sa wngkha ba. Thangwi horsa thwi khana phaisinai ta, hingke abo nai tongdi guys. Nokno phunukgani tini bahai rok chwng bahai khe celebrate rok khailai. Hingke nai tongdi last jora and subscribe khai di tei like khai di hera. Let's go. Finally gift kharid liya hai. Tabuk nokno phunukya kho chwng. Kaisa khe bazar o sokphaiwi gift rok kisa pailai akolai nalaikha. Hingke tabuk thana bagwi auto se kajak, borok kwrwi kho. Ang sakno naithok kwrwi khe bairo. Hingke ko gift rok tonai pailai gra kha, thangwi nono phunukgano. Bazar ni halat watwi kisa wajak manya bo hen twi. Hingke eyang lottery tamo lottery choli tong nono phunuk hor maliya. Eyang lotto, ai auto, Jompui ni ta yang. Hingke thanglai sinai ta. Bai ba khusi dang nang ya saimaya to. Bini 18 bosor ni birthday o se bo bai gift nog thang phunukgano. 18 bosor sa mo hai gift rok thang tongo. Hingke tini thanglainai celebration rok. No kaisa khainai hinwi sao saimaya sok sok phaino. Hingke amo nokno jotono phunukgano, thangkhe nok jotono nugwi manai. Hingke amo nokno ani request kaisa no aswk din yagulo tini vlog khaima ba. Oro support rok khaidi, hingke views rok phai thangkha amo bagwi, jate views rok phaiya twi. Hingke amo bagwi norok kisa subscribe rok khai rwlaidi kwtal hingke, tei video naisingkha khe ba like khe khai rwna kok, tei share rok khai rwna khe ra. Tei khe motivation manani, tei khe ba vlog kwtal kwtal tubui manani. Hingke onek no reason tongmani problem kisa family o tongmani vlog tubui maya tongo ta continue khai maya hingke jabo continue khlai phina try khainai. Hingke abono nai tongdi, support khai tongdi bwswng salo. Guys, tabuk khe kebo kwrwi khe swng mang. Ang call khai tongkha, sok pai khe na. Tabuk khe jani bar sok pai khe. Guys, tabuk finally sok pai laikha. Cholo. Mo bang para lamani set. Yang tije phaijong siro bo. Guys, sini birthday girl phaijong ya. Ui. Mwkhwtwng ri horo na tang hai no hwno. अभी देखो, finally हमारा दीदी birthday girl को। অনেক খুশি। Laijak. Ta laisi da ko tam laijak no. Tina thosa ka ngai sikla sang ka sang ma bono sonman ma ron tabu. Driving license ka bini. 18 bosor ka hwnkhe ba. Is, khana to tei hai bongo, khana tong hai bongo. Khana bai takhuk tei bukhurok. Ge khali swng maisa phai bo yang tam bagwi jen ma jes man ta heda. Oh, khali bajen sao bo heda. Chwng wansukjak, ani wansukjak ta. Khali birthday kotor khainai ma kho. Oh, khali birthday kotor khainai wansuk ta bo. Ei jo khana gada kho. Or tam na phang gas khai sai se te kisa. Ma. Ei ang sai kok sai se no. Bwswk pailai hele bwswk hilik ang saima. Salai tong thanai, ang bagwi mwkhwtwng tubu chwng. Mangso tongo, hwnkhe paper kosom ma wngkha. Direct gas khai, nwng direct naisingma bai gas khai saima kha nangkhe. Kulman. Ei. Nogo thang ja, unboxing khali jani sagari. Okay guys, hwnkhe chwng tabuk finally nogo thang lai gana, nogo thangwi nokno unboxing khai phung lainai. Gomo bo finally gas khai mankha, amo price bono khoknai se sigi mankha rinai phone gabaro. Hwnkhe aswk tei da. Hwnkhe let's go, hwnkhe tini bini 18 tamnai, 18 bosor kamani bagwi bono norok kisa wish khailai jara comment bono sinai rok hai da. Hwnkhe bo onek okoro tam sana tong hwno, ani sai tei 1.5 bosor hai okora. Ani khe ko ani mwnai herok tong bai hwntri je. Hwnkhe aswk salai bisi kok salai liya, let's go norok bai bong nogo thangwi jara malai sinai. My God, oro phaimani nari watwi watwi tei ekdom nokha. Onek dangerous wngjak. Nari nokha mayo. Ang khela choli tongna field o. So guys, hwnkhe tabuk finally sopaijak bong nogo. Finally, aswk ni yagulo. Yang kaphaibai norok, yang phaibai, yang phaibai. Hi guys, hwnbai gidi. Hi guys, hwnba hwnba. Hey guys. Bahai tong bai rok hwnwi sindi. Tang soi salai yang kasa. Oi. Hari nang phone sabai hari. Bahai tong bai hwnwi sindi. Bahai tong bai. Subscribe khaidi, like khaidi hwnwi. Subscribe khaidi, like khaidi. Ba, hana rwng wase. Nang hana rwng nai phai bibung tamo mo. Bibung tamo mo. Kaham. Oh, kaham dori hwnbai gidi yang. Yang, yang gidi. Subscribe khaidi hana do hana rwng na. Hana rwng do hana. Subscribe khaidi hana. Da. Subscribe khaidi hwnwi hai khaidi. Hana hana. Subscribe khaidi. Tabuk behavior lagi na bazar bwkha. Nugo phunuk ta bahai pam ni da. O kaisa kaisa sujono je. O abtwi blasa. Buhubai ma sumai ta mutam se. View mar kha jaga na. Sunset kwchak kwthas. Chwngno kisa khela nai paikha borok khe ayang cosmetic hablaijak bazaro tamjani pailai thanglaijak. Hwnkhe tabuk school o berai tongo. Khela pai pai baijak soklai pai pailaikha. Tabuk thangna khe borok biyang bo dogano thangna gra nai khe borok maktham bai set ni dol mas tongo. So guys, tabuk phaini lama suru khailaijak thumnani. Tajang khe. Mulik mang bebak nahari. Joto jani berajak, goyang bini gi berajak. Tamo abo se lik lik subui maya. Lik se subui maya. Hingke rani setup khai tongo. Tini kala jadu. Borok ta. Pusruma cake lai thaka bar lasa. Bo sarjak kha, bo sarjak, sarjak thaka bo, ke bo sarjak ke, ke thujamani. Asam pardi, asam pardi. Asam pardi. Sabi babo, sabi ba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shelly. Happy birthday to you. Ang tino cake sina, tok boni tini cake siliya da. Sile dangoni. Ini nanan saji yak sui khodi hinoi. Tongo aro nani nanan saji. Oke, rok sai nya tikna, aw, stand samla khna. Nini khe, ni ko. Oyo ko nini. Yo mai ko nini sini. Samse jabo. So guys, iko bono gift rwmani do, aphuru video sakle bo. Do tabuk rom phunuk si kisa do yang nahala rom phunuk de. Iko aphuru video saklaimani video kalailiya, go gift rom bahai na ta na saka de. Aw, bini gift ang rwphaimani. Omo khe sabo rwmani? Oh, oh, mwtai. Jom khe basi bai dara. Kolom. Iko, aswk da bini gift era. Onek khusi wngna la motamuti. Takle 18 bosor kha khaisile hwnkhe. Hwnkhe abo nono congratulation ta hera. 18 bosor khamani. Cake chapino guys. Cake bo de. Strawberry ni. So guys, ngi tabuk final mai twi chabai kisa masalai tonglaio, borok masana manjak lai nala. Mangna masai tonglaio. Bong mwsamung nukha, ang so mwsamung mai jok, hai phano. Lachi mai wng le. Yang ni bai song mwsai jong jong tong. Go, thogoi mang mang mwsai jong le. Ke ang mwsamung tongmani je control khaimani to guys. Guys, hingke tini video aswk khnai norok bai next vlog rok malai phisinai. Hingke ang kha khlai norok tini video naithokjak khna hinwi, hingke tongmung video naithokjak hingke like kaisa khai rwdi, tei bwswng salo bahai khe support khai tongdi and kwtal hingke to subscribe rok khai rwdi, miya vlog rok pairwi malai liya kisa mwsalaiwi bujak ta, hingke norok bai next vlog rogo ang malai phisinai aswk soino tini video mwthaklai sinai, thanks for watching, bye bye.